Pathian nih hin mi luatter khawhnak, mi kham khawhnak laksawng a pekmi kha an rak um ve hrimhrim. Cu bantuk minung dah lo ahcun mi hi kan kham kho, kan kham kho lo tinak a si. An luatter kho lo. Cun intercession timi thlacamnak ah lungsau ngai in thlacamnak lei hrim thlacamnak cu gift cu a si lo nain intercessory prayer mu intercession prayer timi cu thla an cam saupi thla a cam khomi a kum i kum zeidah an hngah timi kha mu. Tahchunhnak ah Simon te hna Anna te hna hi Jesuh Khrih a chuah hlan Messiah a ra lai timi zein a rak hngah cangmi a si. Kha Messiah kan hngah bu in thla a cam i biakinn ah a caan a nunnak a pekmi paoh kha a si. Hi kan nih a ni 40 te hna i rawl va ulmi le a ni hra ni 20 te hna rawl va ul biakinn ah a va um i thla cam sawm khan si lo. Annih ram ca le miphun caah Pathian pennak ca ti a kum kum zeizat a seng hnga ti bantuk cu bantuk intercessionary prayer timi mu intercession prayer timi ministry a tuanmi ti bantuk pawl lawng kha dang kan kho. Thlacamnak bak in Pathian rian tuanmi ti bantuk pawl mu te cu bantuk hna kha an um kho timi an laksawng a si ve cu. Kha rel hna usih. Thlarau laksawng kan tincomi kan i hngalh khawh nakhnga Baibal chung kan hmuh khawhmi laksawng dang he kan i ṭhial ti lengmang a herh. Kan i hneksak lengmang lo ahcun kan i thei kho lai lo si lo maw? Na laksawng naa theih khawh nakding ca cu atu nai kan chimmi vialte zong siseh, a dangdang zong kha nai test lengmang cu lawnglawng nai theih khawh lai tinak a si. Ka pahnihnak, Pathian nih Baibal chung a langh lomi laksawng zong a kan pek khawh. Baibal chung a ummi vial zong Pathian laksawng an si lo. Cu nakin tam deuh zong um kho. Cucaah cun Pathian nih laksawng dangdang zong kan pek khawh ko. Sinai test lengmang si ahcun Pathian laksawng si le si lo kha Pathian an chimh ko lai. Ka pathumnak, kan laksawng kan i hngalh hnu ah Pathian sunparnak, Khrihfabu sersiamnak, midang ca ṭhatnak le kanmah nun sersiamnak caah kan hman hrimhrim a herh. Ka ti thiam ko te. Zeihmanh fianter hau lo. Kha ralrinnak belte. Ren ah sih, Pathian thlarau nih a kan pekmi kan peknak le kan laksawng kan hman lo ahcun kan caah le midang caah harnak a chuahpi kho ti. Na hman lo ahcun Salomo nai hngalh nu na hman lo ahcun ti kha si. A pahnihnak a kan petu Pathian nih a kan chimh ṭhan kho, petu Pathian nih kan chimh ṭhan kho. Moses cu Pathian nih Israel mi hna khamnak caah thiangṭhunh a pek. Bawipa nih a pekmi a kut kha hmang loin a zak tangah a thuh caan ah hmasia in a khat. A thiangṭhunh kha hmang loin a hlawt tikah rul ah a cang. A hman tikah Pathian sunparnak le khuaruahhar ser khawhnak a ngei. Kan fiang kho lo ma? Pathian nih Moses sinah thiangṭhunh a pek bantukin Pathian nih gift a kan pek, Pathian nih talent a kan pek. Cu talent cu hmang lo kan thuh i hmang lo kan chiah ko si ahcun, kan hlawt ko si ahcun kan caah ral an si kho. Moses kut cun a ummi thiangṭhunh cu a hlawt lio caan cu a caah rul a si. Rul a cuhtu, mi a thattu, a nongtu a si cu mu. E cucaah cu a hman tikah cun lungpi chung ti chuahnak zong si kho, rilipi ṭhennak zong si kho, phundang sin cu Pathian sunparnak zong si kho. Cucaah cu Bawipa nih an pekmi gift le talent pawl kha Bawipa nih a sunparnak langhternak midang caah Khrihfabu sersiamnak ca hman ding an pekmi a si. Hman ding a si timi kha kan hman khawhnak ding caah kan hman thiamnak caah herhmi cu zeidah a si? Zeidah a si? Kan hman khawhnak hi kan hman thiamnak ding caah a hrampi zeidah a si? Kan laksawng kan i thei. Eh, ka lawm tuk. Laphat i ka tangmi si pa cu. Ta ding cu kha. Cucaah cu kan laksawng kan i hngalh ahcun zeidah kan hman lai? Ka kut cungah zeidah a um ti theih lo ahcun na hman kho la ma? Nan hman thiam la ma? Hman thiam. Ah, cucaah cu Bawipa nih zeidah a ka pe timi tu zan nan va hal lai. A thei ciami zong nan hman chinchin lai. Kan nih cu Bawipa nih a kan pe rih lomi le ko Bawipa kan pe cu pe cu ka pe kha ka pe te kan hal lengmang cu mu. Bawipa na ka pek ciami kan hngalhter ti thla kan cam bal lo ah si lo maw? Zeidah na ka pek na ka pek ciami kan hngalhter law Bawipa hman ka duh timi lei kha thla kan cam. Kha kan caan kha a kal com ai te kha. Thlarau theitlai, thlarau theitlai kha thlarau theitlai cu zeidah si rel hau sih. Minung theitlai si loin thlarau theitlai a si caah thlarau thawng lawng in tlai khawh dingmi theitlai a si. Kha. Minung theitlai si ma? Thlarau theitlai cu thlarau theitlai si ko. Cucaah cun thlarau theitlai hi minung nih tlai khawh a si lo. Thlarau lawnglawng in thlarau thawng lawng tlai khawh kan si ti Baibal nih kan cawnpiakmi a si. Hika hi dum a ngeitu cu Pathian a si i Jesuh cu mitsur ruang a si i kannih cu mitsur a ngei kan si i theitlai thlarau theitlai kan timi cu zei a si? Kan nuncaan ziaza a si. Thlarau theitlai timi cu Bawipa nih nuncan ziaza kan pek ning kha a si. Ei cu cun a tawinak tu kan chim siah cun Thiang Thlarau laksawng cu zei caah dah pek a si ti a si cun Pathian sunparnak cu Khrihfabu sersiamnak caah midang caah hman dingin kan pekmi a si. Thlarau theitlai cu Thiang Thlarau theitlai cu zeicahdah kan pe ti siah cun ralram ah kan cu raldohnak ah teinak kan hmuh khawhnak victory life timi teinak nun kan ngeih khawhnak ding caah kan pek. Ai dang ma? Ai dang ko lo ma? Ai dannak nan kan thei ko lo ma? Thlarau theitlai cu teinak ding caah raldohnak ding caah si lo maw ralthuam caah pek kan si. Cucaah cu thlarau theitlai na nei lo si ahcun thlarau theitlai thiang thlarau thawng na tlai lo si ahcun ralram ah na sung peng ko. Thiang thlarau theitlai na ngeih si ahcun Khrihfabu ca nai pumpek kho lai, Pathian ram ca nai sersiam kho lai, Pathian sunparnak ca na si kho lai. Thlarau theitlai na ngei lo si ahcun Satan ral na doh tikah, khuachia ral na doh tikah, na pumsa ral na doh tikah ral tampi kan nei selaw cu ral kan doh tikah kan sung peng ko. Teinak nun caah pek kan si timi kha mu. Kha tawinak cu kan rel lai. Minung theitlai, a Bible ca cun theitlai phunphun kan hmuh i minung theitlai si, pekchanhnak theitlai, thawngtha theitlai, thangthatnak theitlai, thlarau theitlai tiah kan Bible ca cu theitlai um kan hmuh khawhmi a si. Hi cu a caan kan rel ca fianter hlah usih mu, buhu ta ne siseh. Kha Thiang Thlarau theitlai Galati chung kan hmuh i pakhatnak cu love dawtnak si. Kha dawtnak cu ran hna sih. Dawtnak cu Pathian le minung, minung le minung, minung le sermi thil karlak a dangmi pehtlaihnak ser khawhnak caah a herhmi a si. Zeicahdah dawtnak cu kan herh ti kha si. Dawtnak cu hika building healthy relationship a dammi pehtlaihnak kan tuah khawhnak ding caah khan dawtnak Pathian nih kan dawt hlah seh minung kan pehtlai kho lai maw? Pehtlai kho hlah. Cucaah cu Pathian nih a kan dawt caah minung kan pehtlai khawhmi a si. Minung le minung kan i dawt lawnglawng minung le minung kan i pehtlai khawh ve lai cu mu. Cucaah cun pehtlainak relationship kan neih khawh connection kan neih khawhnak ding caah zeidah a herh? Love cu dawtnak a si lo maw? Cucaah cun mi an huatu hna na pehtlai khawhnak cu na dawt lawnglawng na dawt lawnglawng a si. Cucaah cu dawtnak hi teinak caah a si. Teinak caah ralthuam a si. Kha pahnihnak joy ti kha si. Kha rem ah lunglawmhnak. Lunglawmhnak cu zei bantuk sining chungah kan i lawmh khawhnak hnga a si. Ti any situation ti maw? Zei bantuk a che nih sungzatlaknak, thihlohnak, harnak, piahtana cu vialte karlak in kan i lawm khawhnak hnga ding caah zeidah kan joy timi lunglawmhnak kan lunglawmhnak kan nei hmasa lo cu kan i lawm kho lai maw? Lawm kho hlah. Cucaah cu Pathian nih hin vawleicung kan tonmi thil vialte cungah hin ai lawm kho ding Bawipa nih kha lawmhnak nun kha hnangamnak nun kan neih khawhnak ding caah Bawipa nih thiangtho theitlai kha kan pek a si. Kha Pathian ah peace kha daihnak, remnak cu lungretheihnak le pakhat le pakhat karlak ralchanhnak le dohdalnak tei khawhnak caah a herh. Mi change kan kan timi peace daihnak, remnak kan timi kha minung pakhat le pakhat ai ralmi, ai dodalmi, ai rem lomi hna karlak i kan i rem khawhnak cu kannih kha peace kan nei. Kannih kha remnak sertu kan si. Kannih kha dainak sertu kan si. Lo maw? Kan Bible ca chungah ummi cu kha rak ka zultu mi le mi karah Mi le mi karah remnak a sertu cu remnak a sertu lunglawmhmi nan va si dah. Lunglawmhmi Pathian nih Pathian nih plan a ti hna lai. Plan plan zei ti Pathian nih zeidah ti hna lai ti. Ka fa an ti hna. Oh, ka fa an ti hna lai ti ka lawm tuk kha. Cucaah cu Pathian fa ka si tiah tete khan len hmanh a hau lo. Mi le mi karlak remnak a sertu, daihnak a duhtu, peace lover mu, daihnak a duhtu kan si cu daihnak kan ser lai cu. Hnangamnak kan ser lai cu. Cucaah cun mi le mi karlak hi rem lonak thlaici a vorhtu mu kan si, remnak thlaici a sertu dah kan si. Remnak a duhtu le remnak a sertu kan si siah cun Pathian fa kan si tinak ka si. Kha palinak cu phetis ti si kha lungsaunak lungsaunak cu ṭhathnemnak kan hmuh khawh nakhnga hmannak a si. Ṭhathnemnak kan ti tikah hin ka uar deuh lo i ti. Benefit timi cu nan American pawl cu nan thiam tuk ko cu tak si lo. American pawl cu blessing na benefit man nan uar deuh rua ka ti. Benefit zei dah um lai ti rung rung rong in nan i ruat cang ko. Cucaah cun kan nunnak ah benefit hnganak ding caah a um khawhnak ding caah lungsau a hau si lo maw? Lungsau lo in kan thin a tawi tuk cu cu si lo maw? Ka hawipa nih Bible ca chung nan thinhunnak kan i tlakter hlah u timi hi sapa a tawi tuk a ti. Zarhkhat hrawng si sila ṭha ngai. Asinain zarhkhat cu a sau tuk lai si. Ni khat te hmanh cu nu le va zong i tuk i vel khawh si cu mu. Cucaah cun thinhunnak hna ni tlakter lo ding ti bantuk pawl. Lungsau tein lungsau thinfualnak kha lungsaunak hi kan kan lungsau lo ahcun kan buai peng ko si lo maw? Lungsaunak a ṭhatnak a ṭhahnemnak mu စိတ်ရှည်ခြင်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကတော့စိတ်ရှည်တဲ့လူပဲခံစားရမှာအထီးနဲ့ဆောင်းမီအလုံးဆောင်မီကျိုးလုံဆောင်းအထက်မှာကျအန်အန်ကျိုးထင်းတော်ကျအထားလို့စမကျိုးအာတိတ်နာစေကျိုး kindness တမီကပငါနာဟရဲနာစစ်ဆောင်ဖနာ Zaangfahnak ngeih cu midang sin kan phak khawh nakhnga lamsialtu a si. Reaching out to others တမီ tunai Samarian tha pa kong kan chim ka si mu midang sinah an phakter khotu cu midang an tonter khotu cu zaangfahnak ngei kha si ko kindness nu ngian ching mu nun nun a nemmi tinak kha si ko kha goodness ṭhatnak cu Ṭhatnak cu midang caah siang ngai in thil ṭha tuah khawhnak caah nun cawnnak a si. Goodness timi hi ready made ṭhat cia in hohmanh kan chuak lo si lo maw ṭhatnak cu cawn chommi a si. Cucaah cun kan siang ah hin kan sapa pakhat cu my God is goodness kei ka Pathian cu ṭhatnak a si ti. Ṭhatnak a si ti. Zeitindah ṭhatnak cu Pathian cu si khawh ka ti. Mirang holh in ci kha o pakhat an phiu seh cun zei a si? God ti si ti. Cucaah cu Pathian zong hi goodness ti a rai a ti cu mu. Mirang pawl sakalum ai hi a ti cu mu. Goodness timi ness kan phiu i cu o pakhat phiu mi cu God a si ko. Cucaah cu Pathian mi Pathian mi hi amah nih a sermi si ma amah nih a sakmi si ma Pathian mi a saktu hi hodah si? ဘုရားသခင်နာမည်ကိုညှိတဲ့သူတွေကဘယ်သူလဲလူတွေလားဘာလဲဟမ် Pathian min a saktu hi hodah si? Minung kan si si lo maw? Pathian min zeizat ngei mi tampi nei si lo maw? Cucaah cu Pathian min tampi a nei i minung nih kan sak chommi kan ser chommi lawng te si cu kan phuah chommi. Cucu zeitindah minung nih Pathian min cu kan sak khawh? A kan sertu, a kan saktu, a kan nunnak a kan hringsortu si cu minung cu kan sak khawh ti cun kan sin i ai phuan ni ti Pathian nih revelation kan ti kan sin ai phuan ni rup tein minung nih kan hmuh ning kha Pathian nih kan hi pek mi si ko. Abraham nih Jehovah Jireh si a ti. Jehovah Jireh sin ai tum mi Pathian sinah kha Abraham sin ai tum ca kha Jehovah Jireh si ti ko. Pathian nih oh okay ka mi a si ti bal lo si lo maw? Moses sinah chimmi cu keimah cu zeitin a ti? Keimah cu keimah ka si keimah timi cu mi si ma? Keimah ti cu mi si ma? Moses nih aho nih dah an thlah? Egypt ram ah aho nih dah an thlah? Faro siangpahrang pa nih ka hal selaw ti na ka ti lai. Keimah timi pa nih ka thlah ti ko ti cu. Nga di nga phih di ta nga phih ko dah cu si lo maw? Keimah cu keimah ka si ko timi keimah timi pa nih ka thlah timi cu nga di phit chin dah ta phit na dah phei ka si duhmi a si khomi Pathian ka si ka tuah duhmi a tuah khomi Pathian ka si tinak ka si ko. A duh bawi a si khomi zeizong vialte a si khomi ka si tinak ka si ko. Cucaah chim duh cu Pathian ka min a nei lo. Minung nih min kan hei phuah chommi te ka si. Cucaah cu pa nih Pathian cu goodness in a ra, Pathian cu a ṭha, Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha. Kan nau Thin Chawlh maw cu ai ken cu lai ca thlami poah ah khan Bawipa a ṭha timi ṭial lengmang. Cucaah cun Bawipa a ṭha tiah kan ti ko nain Bawipa a ṭha lo bantuk in kan nu sual ah cu ṭha lai lo. Cucaah cun minung nih kan phuah chommi kha si ko chim duhmi cu mu. E cucaah cun goodness timi zong kha Pathian min in a rami a si timi zong kha a hman kho ngai ve cu anmah background ah cu mu. Kha rel hna si zumh awk tlak. Zumh awk tlakmi sinak cu pakhat le pakhat karlak ah a hmanmi hawikomhnak ser khawhnak ram si ti kha si mu. Faithfulness timi tisa si ching Zumhawktlak kan si lo ahcun nu le va karlak zongah, tamizi sabu karlak zongah, hawi le kom karlak zong ṭihnung ngai si lo maw? Cucaah cu pakhat le pakhat kan karlak ah hin a hmanmi hawikomhnak kan i ser khawhnak ding caah cun zumhawktlak sinak kan herhmi a si. Cucu van chim duhmi si. Kha gentleness timi rem toidornak Toidornak cu nun a neimi hna an ṭhawnnak a si. Nun a neimi cu Pathian kamhmi an si lai. Bible verse pakhat ah cun nun a neimi hna cu vawlei ro an co lai. Vawlei ro zong an co lai, van ro zong an co lai ci. Salama. Cucaah cun nihin ah nun a nemmi hna i an ṭhawnnak cu an toidornak a si tinak kong si ve. Cucaah toidornak kha kan ngan a si. Pathian nih toidornak a duh. Kha self control kha rel hna mah le mah mah le mah i uk khawhnak cu kan duhnak a ṭhawng tukmi thil tei khawhnak asiloah uk khawhnak caah kan herh tiah ti cu mu. Kan duh tukmi kha bantuk kan duh tukmi thil tei khawhnak ding caah khan self control kan herh si lo maw? Cu bantuk cang. Tahchun zu kan din duh tuk lai, kuak kan zu duh tuk lai, thil ṭhalo tuah kan duh tuk lio caan ah khan cu bantuk ah khan self control kan nei lo si ahcun kan tei kho lai. I cu bantuk lio i self control a hman kho ding i a kan bawmtu cu Pathian Thlarau a si, Thiang Thlarau theitlai a si timi kha. I cucaah cun Thiang Thlarau theitlai kan timi kha tei khawhnak ding caah teinak nun kan khawhnak ding caah rak kan pek ding kha si. I ka i Timote kuat pakhat pasarih ahcun kha rak ka zumh ka Pathian nih Pathian nih Pathian Thlarau nih Pathian Thlarau nih dawtnak thlarau, dawtnak ṭhawnnak thlarau, ṭhawnnak mah le mah mah le mah i uk khawhnak, i uk khawhnak, ṭhawnnak thlarau kha ṭhawnnak thlarau kha a kan pek. A kan pek. Baibal zoh tikah mu mi dawt khawhnak, mi zaangfah khawhnak, mah le mah i uk khawhnak ṭhawnnak kha Pathian thlarau nih a kan pek.